Azul fell-awen, azul d aḥmayan i wid i ɣ-d-ittabaɛen irkelli. Azul akk i waytmaten iḥemmlen tamurt taqbaylit. Am akken teẓram, tamurt taqbaylit tesɛa aṭas, aṭas n yemɣan, aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-iceččayen, meɣqin-ten-d mebla msakit ma tɛuzzeḍ-tent, mebla ma terẓeḍ aqerruy. Ad d-nefk kan yiwet lḥaǧa, ad d-nini tizwal. Tizwal, tessnem akk tizwal, ttekkent-d win umi neqqar inijel. Inijel-agi, ay atmaten, d yiwen i yellan yenfeɛ s waṭas n leḥwayeǧ. Yenfeɛ d ẓẓerb, en même temps yenfeɛ meḥsub yettak-aɣ-d tizwal. Tizwal-agi d yiwen n lḥebb d aẓidan. Yella win qessiḥen akkenni, mazal mecki yewwa ara. Mecki yewwa, yettuɣal d lɛali-t, nsett-it, ttuɣal d tiberkanin, llant d tizeggaɣin, ttuɣal d tiberkanin. Donc, bonjour. Ça va et vous ? Donc, ay atmaten, ma tennam, tizwal, nekkni ur ẓriɣ ara acuɣer ur nḥemmel ara inijel, ur nḥemmel ara akk ayen meḥsub i ɣ-itteffren, i ɣ-itteṣṣren, xaṭer uqbel ad nexdem leḥyuḍ, ad d-nulfun, uqbel ad d-nulfu lparpin, s wagi i nteṣṣer lexlawi-nneɣ, s wagi i nteṣṣer iman-nneɣ, s wagi i nteṣṣer sserya-nneɣ. Tizwal, ted, acḥal i nḥemmel tizwal, di lexla nsett-itent. Kra n wayen i nesɛa nekkni di tmurt, ur ẓriɣ ara, ḥeṛṛmen-aɣ-t yinselmen neɣ waɛraben, ilaq ad t-nekkes. Ma k-inin yiwen, am win yeṭṭef inijel, c'est-à-dire yufa-d ssebba yewḥel, bac ur yettruḥ ara lxedma. C'est-à-dire snulfayen-aɣ-d ayen n diri i wayen nesɛa di tmurt taqbaylit. Alors que inijel-agi, bien sûr, ma truḥeḍ ad d-takreḍ i lexla n wabɛaḍ ad tɛeddiḍ ad k-yeṭṭef, bien sûr. Ayɣer ur s-neqqar ara am win yeṭṭfen inijel, imi iruḥ ad d-yaker lexla n Ḥmed Aberkan? Am win yeṭṭef inijel, imi iruḥ ad isserɣ lexla n Ḥmed Aberkan, neɣ imi iruḥ ad issefsed lɣella n Ḥmed Aberkan. Ih, donc yenfeɛ. Ur tt-nettarra ara kan ar négatif. Ha-t-an inijel dagi, yettqerriɛ, yettqerriɛ kullec, yettqerriɛ lɛibad, ur ttɛeddayen ara ar tebḥirt-inna bac ad tt-sserɣen. Yettqerriɛ aṭas diɣen takit wid issefsaden, ahat même llan iɣersiwen issefsaden, yettqerriɛ-iten. D inijel, yettak-it-id Ṛebbi weḥd-s. Ur teḥwaǧeḍ ad tneqceḍ, ur teḥwaǧeḍ ad teẓẓuḍ. Yenfeɛ, yesɛa deux en un. Ay, yesɛa trois en un, mačči deux en un, axaṭer n'oubliez pas que yesɛa aɣeddu. Aɣeddu-agi, nsett-it. Ad s-tekkseḍ isennanen. Yesɛa yiwet lbenna, ay atmaten. Ata wagi. Yesɛa yiwet lbenna din ur tettamneḍ ara. Ad teččeḍ aɣeddu-ines, ad k-isser tibḥirt-ik, neɣ ad k-isser axxam-ik, ad k-ixdem lḥiḍ. Deg umkan n lḥiḍ n lparpin, ara k-d-ittaken ala iṭij, lḥamu, ara k-ikksen l'oxygène, wa k-d-yefk tizwal, ad k-d-yefk tizwal, attan tagi d tazeggaɣt. Ay, ccɣel qessiḥet akken cwiya. Meɛna llant tberkanin-nni, mi ara yewwet akken yettuɣal formidable. Voilà, atan dagi. Llant tezwal tiberkanin. Hatta dagi. Ack-itent, les mûres i s-qqaren s trumit. En plus, ɣlayit. Les commerçants dagi znuzun-tent, ɣlayit. Une petite barquette de 100 grammes. Ad d-iniɣ ahat 3 euros, 4 euros. D asdegdeg. Umbeɛd, tamurt taqbaylit. Ayen i nekreh inijel? Est-ce que d nekkni s Leqbayel i t-ikerhen, neɣ d Aɛraben-agi d-ikecmen, neɣ d inselmen-agi d-ikecmen i ɣ-t-yeskerhen? Ha? Weṣṣan-aɣ, neɣ ils nous ont ordonné de l'enlever, bac ad sen-yeshil ukeččum s ixxamen-nneɣ, ar tlawin-nneɣ, ar lexlawi-nneɣ, ar lḥara-nneɣ. Ha? Bac ad ttwalin d acu nesɛa, acu nekseb daxel deg yixxamen-nneɣ. Alors que wagi, attan tebḥirt-is annect-ilatt, han-d irden i yexdem tura, wen-d-sekneɣ. Wagi diɣen kif kif, d inijel i yexdem d la clôture. Mačči d agriage, mačči d lparpaing. D inijel, win i d-yettaken tizwal, hata. Hata, ay atmaten. Ad nuɣal daɣen ar yiwet la plante i d-imeqqin aṭas, aṭas di tmurt-nneɣ, mi s-nefka ara lqima meskint. Neḥqer-itt. Ccɣel am akken tuɣal d lfakya les pauvres malheureux. Wagi qqaren-as ccilmun. Tessnem akk d acu d ccilmun? Ccilmun-agi diɣen, nekkni di tmurt, aṭas i t-iḥeqren, aṭas ur ten-, mačči t-iḥeqren, meḥsub aṭas lɛibad ur s-nefki ara azal-ines. Ccilmun-agi diɣen takit, ara tettwalim amek iga, tzemreḍ ad t-tleqmeḍ d lḥaǧa nniḍen. Meɛna ccilmun, akken yebɣu yili, ccilmun, ssent lmal, ssent tɣeṭṭen, iqelwuca, akraren, lɛibad, ameksa ad yeqqim, ad yeks. Ma yelluẓ ad d-ikkes ccilmun ad yečč, neɣ tizwal, neɣ iɣedduyen akk yellan di lexla. Ay atmaten, yettuɣaḍ lḥal mi ara nettwali, ur nefki ara akk lqima, ur nefki ara azal i wayen akk yellan di tmurt taqbaylit. Kullec ara yettruḥu, kullec ara ireggel. Anda tella ḥlafa, anda yella cergriḍ, anda llan akk imɣan-nni i d-imeqqin, ula d les cerises-nni yettafen iman-is di Larebɛa n At Yiraten, cfiɣ xeddmen la fête des cerises, yuɣal ineqqes mliḥ, mliḥ. Yenɣa-yaɣ lparpaing, ay atmaten, yenɣa-yaɣ ssiman. Alors que l'oxygène, ihi, ma tebɣam ad taɣem d awal-iw, l'oxygène ha-t-an. D ttjur-agi akk i d l'oxygène, ha-t-an. L'oxygène, ma tebɣiḍ ad tṣubbeḍ lḥamu, ẓẓu ttjur, ẓẓu inijel, ur sserɣay ara, ur ssefsad ara, ẓẓu cilmun. Ha? Ẓẓu, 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 ẓẓu. Bac akkenni, xaṭer ak-qqaren anda ulac ttjur, ad tafeḍ, par exemple, 40 degrés. Anda llant ttjur, ad tafeḍ 20 degrés. Twalaḍ acḥal i tesneqseḍ? La moitié. Ta trebḥeḍ tasmuḍi bla ma tuɣeḍ-d aklimatizur. Kunwi terram kullec d abiṭun. Axeddem leḥyuḍ, lparpaing, les barreaux n wuzzal. Wigi akk ay atmaten ttaṭṭafen lḥamu. Voilà, tanemmirt-nwen. Wellah ar juste bac ad nehder kan ciṭuḥ ɣef tezwal, akked ccilmun. Voilà, rnu-yas da ad ken-ǧǧeɣ. Wagi akk tessnem-t, imeqqi-d di tmurt taqbaylit. Ad wen-nehdu akk ijeǧǧigen-agi i wid ikunfinin, ittḥadaren iman-nsen, ittqadaren wiyaḍ. Ma d wid yemmuten akk, amkan-nsen di ṛṛeḥma. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ay Iqbayliyen, anda ma tellam.